Tok na hatong nasa tumay kibasing ayang pagato tang turun tang sa Havagra wani pera na pene obor sejak tango naidi ini pernah tangan jongha Havagra pera ni naidi judan ni kai tuni borok korok sa surai ni kok tuboi bethelo tangka jorobom ke haya bekago sata somona di asui tongo surai ni dagi mono ruksawi dia dikituli haya ni sata oh haya surai yung ngokok sa surai korok kami bung Rusia enggak bergaul juga sama asalnya boni kami asalnya di putu kering di haya asalnya osairo borok ni kami borok programnya sokna dia di kuk thagiai haya ni saka oh haya tekagi khad ngai engai tai aro habla rok buklai jagna heke nai Alimanan surai yang ada di sini kok saka setelah habla kacau ini borok betel ni hayao tanggul sama ni okoknya kanake bugra jero bom omono kanake no bono yasi surai a borok no romdi ridagi kan aprote bugra ni ayak hojawi tangka pia bo ayak no tiklai tubui man pidia abonsa hayat kelai kerja katai tabla hawa kelai tangka abo sebenarnya mengungui dia sama tengok bubura jerobam dia di bahaya ni saka ni sebenarnya kaitu ni tani anu yagno hamwi ni sorry tadi dia di sebenarnya tani surika hake bubura ni yagno hamka hake bubura dia di no hai ni saka angba logo faiza bete kisa sa faiza di ini samuni bagi angmano rena pia borok bubura no hai ni saka ini rangri rokno khakjianu rupano ang nungbai bo thainya tai oro nungbai soba saya tai nebo nangya subrayong anu ta sabi tai anang di meja di katai ang haimani ang lama tu botno aku tu di mesau on nang bom betero haimani ang lama tu nawa kitu ina tai engsa lama tu sekisu beteli sakra dia ni ajao dia di sakra korok satong besarok hai julan dia di betelo salo klaim mano sakai katai bubarago jarobombo sawi kanarka bo tangkuru bo lamatai kifilka nai sakra dia di borong lasangka borong bono lama punuka tai borong no mini korainya tia klaiknya tai bo kasawi lang ka mango dia dia uphan ya pango agizat muka nang dari sudah ni dia nai bo sangka ini anu nai bo sangka ang bai no phaji tai ang bai kisa sa phai sa di ni bo koi ka ang ke bo hai ni saka ang nang bai no go thang ang ya ini obok mano ya kadi nya ang orang nang bai ni sa tau goman ya tai ini goman ya kami na mulai ini misalnya tahu tak tadi tahu tai tahu tak tanggi dia hanya lama tu bertas sendiri meja kita hake betul ada di bawah saya misalkan anggun dengan dia di tai sebelum mereka jadi sorry peroksa anu apa itu dan tuan mak kan mereka dengan nogai kasar dengan saka ke ada di sakra apa sesal bagian juga di ada
sakra bai nogo thangka tei bo bai chanaika tei tui bo nanglaika. Borok mai khlaio asuk naiui tonglaifuru o jiyari sakra ni thani subrayung kok sokkaika tei bo juda ni jiyari no hai twiwi saka subrayung sao nung bini kok khnangliya tei bwdaki no tei khwrwngya hai wngwi nwng kiphilwi phaiji tasadi sa nungdi hwnngmano pangwui sawi kha nungui kha aboni bagwi nungni manwui ni nukhungni simanungo puklakma. Borok chawai khaikhe jiyari sakra judani o jiyari bagwi korai no tiyar khlaika bo kasaui thangka lama o singho masa malaika tei bono watharkha bini mal lama o kwlaiwi tongkha tei aboni gana o khe korai bai singho machalaino ang lama tui thangnai rok o mango lama laijak tei korai bai singho no bachajak nukhe bethai o jiyari sakra tongma o thangwi sogwi khe borok nukmano sawijaka jiyari sakra nogo khlaikhe khlaikhe rok bahai hinui saka aboni kang subrayungni teiwima thwngnaya wngnai a jiyari se aboni bagwi subrayung singho naharwui bono warwkha afuru a jiyari bwskango hinui saka. Ani bagwi korai tiyar khlaiwi khorok bo tiyar khlaikha borok bo tiyar khlaikha bo kasaui thangkha tei lama o a jiyari ni mal no laijak nugui kha a korai bai singho tabukbo bachajak a singho a mal no bo chaya tei korai no bo musa khlaya. A jiyari sakra mangno khojaui korai sakao bwkhaka tei bethai rok aboni bagwi kha khamnani tei bono thokna tubuka bo bini nukhungni mangkhoro no thopkha bo tei bini bwsarok bini bagwi hai hinui tamlaikha o ani taku o ani taku bono thopbai khe bo bwsarok no hai hinui saka amo thwui khe bo o mangkhoro no bini gana o khe ano thopdi ani bekereng bo bini bekereng bai tongthung tamle hwnba subrayung baima bai bo bethai o sanai ni bagwi tei samariya kamiyung rokni bagwi khulumthai rokni kok saklaiwi mannase nangnai. Jeroboam ni chumtal himluk Israel ni bugora Jeroboam tabuk bo o lama hamya ni kiphilwi yako tei bo borok bangla nukhungni mangse tongma hayao khulumna bagwi ochai chongwi tongkha. Ochai wngma muchungnainawi no bo ochai chongo a chungchok rok no bini chungchok tei bono hani kwmawi tei ha sakani komorna lama no.